Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila arwahi ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Summa al-Fatihah ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa asatidina wa khususan ila ruhi syekhina wa murabbi ruhina Abi Muhammad Amin Badali. Summa ila arwahi ahli silsilatina wa ila arwahi ahlina ya Allah wa ila arwahi ahlina ya Allah wa ila arwahi ahlina ya Allah biniyatil qabul wa biniyatil wusul wa biniyatil shifa wa liqada'il hajat bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Maksudul kitab al-babul awal, sifat wajib, mustahil dan jaiz bagi Allah Ta'ala. 20 sifat wajib dan 20 sifat mustahil. Yang pertama adalah sifat wujud. Wujud artinya ada, lawannya adam, artinya tiada. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada, dalilnya baharu alam. Firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Artinya Allah yang menjadikan langit dan bumi dan makhluk di antara keduanya. Nah, alhamdulillah kita pagi hari ini masuk ke dalam isi daripada sifat 20. Nggih. Yang pertama dulu sifat wujud. Sifat wujud. Wujud artinya ada, lawannya adam, artinya tiada. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada, dalilnya baharu alam. Nah, wujud. Wujud Allah jelas kada sama lawan wujud kita. Sama itu adalah wujud Allah kada sama dengan wujud kita. Kada samanya di mana ya? Nomor 1. Yang pertama, wujud Allah Ta'ala itu kada ada maddah. Maddah itu artinya asal kejadian. Adapun wujud kita ada maddahnya, ada asal kejadian tuh ada. Kita manusia Allah ciptakan dari tanah. Nabi Adam tanah lah, turab dari tanah. Oleh karena itu kulit kita ini berbeda-beda. Ada putih, putih gin macam-macam. Ada putih kuning, nggih, ada putih kemirah-mirahan. Kita ini putih aja juga, cuma putih bercampur ke hitam-hitaman, habuk marahnya. Putih juga kita nih, cuma bercampur hitam di kitab. Nah, jadi Nabi Adam diciptakan tuh ada maddah. Maddah itu asal kejadian kita dari tanah. Guru kita nih kada air mani lah, inggih ya air mani. Cuma air mani itu hakikatnya tanah juga. Karena kan air mani itu dari sari pati makanan, makanan itu dari tumbuh-tumbuhan, tumbuh-tumbuhan itu dari tanah. Berarti air mani itu asalnya tanah aja juga. Nah, berarti kita nih ada asal kejadian. Allah kada kayak itu. Jadi Allah bukan dari air mani. Punya dari air mani Tuhan tuh berarti sama kita. Berarti wujud kita kada sama dengan wujud Allah. Malaikat pun ada madah.
Apa madahnya malaikat? Dari nur, dari cahaya. Jadi nur dari cahaya itu madahnya malaikat. Pinta. Bahkan kita berudu, wudu itu nur, nggih. Dan kada mustahil cahaya wudu Allah ciptakan jadi malaikat. Nang malaikat tuh kayaknya memintakan ampun, nggih, mulai inya berudu sampai hari kiamat. Dinta. Jadi malaikat tuh hadam kita. Sebagaimana malaikat sujud lawan Nabi Adam. Apalagi malaikat itu Allah ciptakan dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maginnya dinta. Jadi oleh karena itu, bahkan ulun lihat di dalam kitab Tuhfatul Murid, kitab tauhid, kita belajar di Darussalam, setiap manusia mati, orang beriman, nggih, mudahan mati beriman, nggih. Rakib atid nih, ini rakib atid nih, nang kiri kanan nih. Mun kita mati, nggih, mudahan sehat panjang umur. Itu malaikat rakib atid itu inya bagana di atas kubur kita, di atas kubur kita bang, nang dia nang tunggul dua lah. Okay. Kada betunggul ada bapak juga. Pokoknya di atas kubur kita. Nah pagawiannya membaca tasbih sampai hari kiamat. Dan pahalanya itu macangan nang meninggal. Kan untungnya yang penting mudahan mati beriman. Amin ya Allah. Manusia dari tanah, kita dari air mani. Nggih, hakikatnya tanah juga Nabi Adam darilah. Kita dari air mani, hakikatnya tanah. Malaikat dari cahaya. Iblis bang, iblis ada maddah. Iblis itu Allah ciptakan dari api. Jin itu dari asap. Cocok di dalam kitab tafsir. Iblis itu disebut Abul Jan, abahnya jin. Karena jin itu dari asap, iblisnya api. Karena asap itu datang di mana? Datang di api. Nah, berarti oleh karena itu iblis itu abahnya jin. Nah, samita. Ulun terdapat riwayat nggih di dalam kitab nggih. Iblis itu guru inya kawin lah. Bahin talo ka be enak kah? Jawaban ulun kada tahu. Kada membidani kan. Lalu kada dijual sarwan pengantinan. Inta iblis itu panganta. Nah cuma ada ulun terdapat di riwayat iblis itu jar di tampah kanannya diisi kemaluan laki-laki. Iblis tak tampah kanannya nih kemaluan laki-laki, di tampah kirinya nih kemaluan bini-bini. Jadi munya digampitakannya, nah berarti kawin tak? Tampah kanannya nah behangkop ke tampah kiri, dibukanya keluar saikong saitan. Nyamannya mulah saitannya. Jadi ada riwayat sama itu. Jadi alhasil kesimpulan baik kita, baik malaikat, baik iblis, baik jin, seluruh makhluk pasti ada madah asal kejadian. Tuhan bang, Tuhan tidak ada madah. Satu dulu, ini perbedaan adanya kita dengan adanya Allah. Yang kedua, wujud kita kada sama dengan wujud Allah. Yang kedua, wujud Allah bigairi illatin. Kada ada ilat. Kada ada ilat. Kalau wujud kita ada ilat. Ada ilat. Wujudnya Allah kada ada ilat. Ilat itu apa guru? Yang menciptakan. Karena Allah kada ada dicipta. Kalau kita wujud kita biilatin, ada ilat, ada pencipta. Karena kita seberataan nang kecongkongan ini adalah makhluk. Setiap makhluk pasti ada khalik, pasti ada pencipta. Berarti wujud kita dicipta. Wujudnya Allah kada ada yang mencipta. Dua sudah. Yang ketiga, wujud Allah itu istimrar, mustamirun. Allah Ta'ala tuh sama ini ada,
ada. Allah Ta'ala itu asalnya ada, memang sudah ada. Sekarang Allah ada, kaina Allah ada. Pinta. Tuhan Maha Suci dari masa. Nggih. Allah Maha Suci dari masa. Masa itu kan ada 3. Masa madi, masa hal, masa istiqbal. Telah lewat, sekarang akan datang. Tuhan Maha Suci dari masa. Cuma ulun mau ulah wujud adanya Allah. Allah Ta'ala dahulunya ada, memang sudah ada. Sekarang Allah ada. Kaina Allah tetap ada. Wujud kita. Kita dahulunya kadeda tahun berapa pian lahir? Paham ya lah? Kita asalnya kadeda kita. Anak ulun betakon lawan ulun melihat gambar kawin lalu melihat, jadi ujar anak ulun nang halus nggih nya ada bakal halus bajar nih pian begambar lawan mama nih ulun mana ulun mencari inyanya minta ada enak itu anu dibuat tapih masih artinya kan manusia tuh ada asal ada kita nih ada. Sekarang apa kita nih sekarang ada 4 betakon kaina mah kaina kemudian sehat panjang umur amin ya Allah itu nyaman mah isi masih sigit nih sama itu nyaman mah isi majelis Nabi Muhammad mudahan mahimungakan hati Nabi Muhammad itu pangniat sehat panjang umur. Kita asalnya kadada wayah ini ada kaina ada. Allah dahulu ada, sekarang ada, kaina ada. Berarti wujudnya Allah itu istimrar. Wujud kita munqati'. Munqati itu pagat. Nah, jadi 3 macam tuh cukup membedakan adanya kita dengan adanya Allah. Ulun ulang wujud kita kada sama dengan wujudnya Allah. Ada kita kada sama dengan adanya Allah. Nomor satu adanya kita itu dari madah, ada asal kejadian. Kita air mani, kita dari tanah Nabi Adam, berarti ada asalnya. Tuhan kadada. Kalau Tuhan dari air mani, Tuhan dari cahaya, Tuhan dari api, Tuhan dari coret. Tuhan bukan seperti itu. 2, adanya kita biilatin. Napa ilatnya? Dicipta Allah. Itu ilatnya, dicipta Allah. Adapun adanya Allah bigairi ilatin, kadada ilat, karena sidin kada dicipta. 2 sudah. Yang ketiga, adanya Allah istimrar, selalu ada. Ada. Dinta. Kalau bahasa ulun sama itu, kalau bahasa Arab nih lah, adanya Allah itu wajibul wujud. Nah, kata-kata wajibul wujud, ada itu wajibul wujud. Kita ini ngaruhnya mumkinul wujud. Mumkinul wujud itu apa guru? Kadada, ada, kadada. Nah, jadi 3 macam itulah perbedaan wujud kita dengan wujud Allah. Mengapa jadi kita mengenal sama ini ya? Supaya kita nyaman musyahadah. Musyahadah itu ditulungi Tuhan. Asal paham nang 3 tadi. Firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah yang menjadikan langit dan bumi. Allah menciptakan langit,
Allah menciptakan bumi dan makhluk di antara keduanya. Mengapa yuk Quran tuh rancak disambat langit, disambat bumi, atau makhluk di antara keduanya? Karena yang kecongkongan yang hadir nih kayaknya ciptaan manusia, ulahan sama itu nah, yang pasnya bukan di kalimat ciptaannya. Nah, mikrofon nih ulahan. Midiinnya kan ada nih, midiin si Ijab, si Jepang, kamera, si Amir, Amerika, si Irus, Rusia, ya kan, jam tangan. Habis saya baju kita nih tukang jahit ngolah, tukang jahit kan manusia. Nang masih git nang gonal nih tukang. Pinta. Jadi nang kacongkongan nang kita lihat nih adalah ulahan manusia. Oleh karena itu Allah menyebut langit, Allah menyebut bumi. Nangge, karena bumi itu dengan langit itu makhluk nang gonal bagi mata kita melihat. Pertanyaan sebuting, berarti pahamannya langit nang bumi itu mengapa Allah sebut, berarti menunjukkan yang lain kadeda kawa mengolah langit bumi. Selesai. Jadi mengapa di Quran tuh bunyi langit, bunyi bumi, bunyi langit, bunyi bumi, bunyi nang makhluk dicipta Tuhan, karena manusia kadeda kawa mencipta. Kita jangan mau ulah langit lah, naik ke langit aja kada kawa. Kalau gotong royong mendak langit, mencor langit kada kawa. Kada kawa kita ke langit aja kada kawa, apalagi mau ulah langit. Nah, dinta. Jadi kudrat Tuhan itu ada dua. Ada kudratun itu zahirah, ada kudratun itu khafiyah. Kudrat Allah itu ada dua. Ada kudrat Allah itu nampak, karena nang lain kada kawa menggawi, seperti penciptaan langit, penciptaan bumi, penciptaan kita makhluk ini nah. Dinta. Manusia paling rubut maulah. Rubut itu kan kada sempurna juga. Kawalah manusia maulah rubut. Ya Allah, anak kaya manusia nah. Nah, dinta. Jadi jelas banget ada Allah pencipta langit, ada Allah pencipta bumi, pencipta makhluk. Itu namanya kudratun zahirah. Nah, yang kedua ada kudratun khafiyah. Kudrat Allah juga cuma terdinding, tersembunyi. Dinta. Di mana tersembunyinya? Di dalam gawian kita. Ada kaidah sama ini, ulun lihat di kitab tauhid. Af'alullah, gawian Allah. Af'alullah masturatun bi af'alil ibad. Gawian Allah itu masturah, sitir, mastur. Mastur itu terdinding. Terdinding-terdindingnya bi af'alil ibad, dengan gawian kita makhluk. Ini mikrofon ini memang jahirnya ulahan manusia, cuma tetap hakikatnya ulahan Allah. Kalau langit pasti ulahan Allah. Langit bukan midiin Jepang, langit bukan midiin Amerika, langit bukan midiin Rusia, Prancis. Ya Allah, itu pasti ulahan Allah. Cuma ada gawian Tuhan nang terdinding. Mikrofon, kamera, HP, ini baju, kopiah, utas, jam tangan. Ini sebenarnya ciptaan Allah, cuma terdinding di dalam ciptaan manusia. Sama ini caranya. Ada samud, ini kisah samud. Jadi si samud ini rupanya berjalanan di atas kertas, naik ke atas kertas. Jadi ulun ini menulis, menurut ini pulpen nih, ulun tulis
Alif ba ta. Nah, ulun tulis. Rupanya si samut ini ketika naik beberapa samut, rupanya samut ini bepandiran. Ujar samut nang halus, anu jar tulisan itu timbul itu kan diulah dicipta. Tulisan di kertas ini diulah oleh pulpen. Sababnya pulpen. Jadi ujar samut nang halus, ujar kakaknya samut, rupanya kakak samut itu beakal sedikit. Ujar kakaknya samut, salah dingai, salah. Tulisan di kertas tuh dingai bukan dicipta oleh pulpen. Coba lihat hawa-hawas, itu diulah oleh tangan. Tangan ini pun kada bergerak, pulpen ini, nah. La haula wala quwata illa billah. Pulpen kada ada. Nah. Jadi tangan dingai tangan. Rupanya datang samut seikong. Kuitan nang berdua beading ini. Ujar samut nang abah, salah nakai ikang berdua. Salah. Tulisan itu dicipta timbulnya bukan pulpen, bukan tangan. Jadi jenang berdua bu ading itu si samut itu siapa bah? Nggih anu ujar samut nang abah anu nakai ampun tangan sahibul yad yadun tuh kan tangan, sahibul yad tuh ampun tangan. Tangan ini nakai mun kada digerakkan uli ampunnya di mapa bergerak tangan. Nah ulun kada nak menulis kada bergerak tangan ulun. Jenang berdua beading bujur talandepian bahaya akal. Kami melihat pulpen aja, seikong melihat tangan. Sebenarnya yang menggerakkan menimbulkan tulisan itu bukan pulpen, bukan tangan. Ampun si tangan. Tulisan siapa aja? Tulisan Guru Anwar. Hah? Berarti ulun datang kayaknya samut. Kai samut pulang datang, kai samut. Nih kamu kai samut nih kayaknya makrifah bener nih. Ujar kai samut, ikam nang bertiga beranak nih salah. Jadi ujar cucu, napa kai salah? Salah kabah? Salah bertiga ikam. Yang bujurnya itu, yang menimbulkan tulisan itu bukan pulpen, bukan tangan, bukan ampun tangan. Apa? Sarafnya, utaknya. Akan-akan tuh bisa nulisnya, sarafnya belum ada. Atau orang stroke, kada kawan nulis dianya, tangannya kada bergerak. Dokter saraf lo tak? Nah, anu nakai yang maulah gerak itu timbul tulisan itu adalah akal inya, saraf inya. Akalnya nulis a ba ta atau inya gitu. Ulun ingat arwah abah ulun nggih sidin stroke karena saraf nggih kayaknya minum aja sidin maandak cangkir ke bibir kada dapat. Maandak cangkirna ke bibir kada dapat. Kayak tabuli kayak kakanak. Berarti kayaknya bukan kayaknya lagi. Kita nih lah meletakkan cangkir ke bibir dasar saraf. Dasar saraf. Saraf ini punya konslet selesai. Disuapi itu Bang sudah. Disuapi, dimakani, diminumi. Anu kadeda maandak cangkir ke bibir tuh hilang. Nah, berarti tulisan tuh sama, akal nakai. Oh berarti akal. Nggih. Sekalinya datang pulang, datunya samut. Nggih, datunya samut, datu samut. Nah, ujar si datu samut bebuhan pian salah sebenarnya. Yang ada akan tulisan, yang menimbulkan tulisan itu bukan pulpen, bukan tangan, bukan ampun tangan, bukan akal, tetapi orang yang menciptakan akal. Siapa yang menciptakan saraf? Siapa yang menciptakan akal? Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mudahan paham. Salah paham. Nah, berarti hakikatnya mikrofon, kamera, utas, jam tangan, siapa yang mencipta? Allah. Cuma siapa maulah? Manusia. Dinto kalimatnya nafas. Yang maulah manusia, tetap yang mencipta Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan menciptakan gawian kamu. Ini gawian manusia kalau berjahit dengan kepintaran inya, akal inya, yang menjadikan akal siapa? Allah. Berarti hakikat nang maulah nang kecongkongan ini tetap Allah. Cuma terdinding dengan tangan, terdinding dengan pulpen, terdinding dengan manusia. Berarti kaidahnya sama ini, Allah masturatun bi alil ibad. Perbuatan Allah itu terdinding dengan sebab perbuatan hamba. Sama ini aja nah. Kita makan loh, kita makan. Imbah makan timbul kanyang. Dinto lah. Hukum adat timbul kanyang. Yang menganyangi parut kita tuh nasi ke Allah lah. Kan orang belajar sifat 20 kan hakikat tuh di sini. Yang menganyangi itu Allah, bukan nasi. Bukan nasi. Nasi itu sababnya aja. Cuma tatap. Artinya Allah menganyangi itu terdinding di dalam nasi. Itu namanya masturah. Jadi musyahadah tuh kayak apa Guru Anwar? Cara musyahadah tuh kadang alih mutu qabla an tamutu. Musyahadah tuh kadang alih pana akan gawian kita. Inya punya mau memana akan gawian kita, memana akan gawian kita, nya timbul gawian Tuhan kan dinta. Anu ini ada orang di belakang ulun nah, ada orang di belakang ulun umpama nih lah dinta. Jadi ulun di muka sini nah, ulun untuk lamak ulun nah, ulun ulah ilustrasi. Jadi orang yang di belakang ulun kelihatan nggak ada? Kada kelihatan kalau terdinding ulun. Supaya orang di belakang kelihatan, kayak apa caranya? Betunduk ulun. Nah, betunduk ulun, maka kelihatanlah orang nang di belakang. Jadi gawian Tuhan itu terdinding dengan si nasi. Kayaknya nasi menganyangi. Ya nang orang ada kada betuhan tak? Nya tapandang zohir. Api membakar, lading melukai, nasi menganyangi, banyu menghilangkan haus. Padahal yang menghilangkan haus Allah, padahal yang menganyangi itu Allah, padahal yang membakar itu Allah, padahal yang memotong itu Allah. Cuma terdinding dengan lading, nasi, banyu. Mudahan paham. Kayak apa cara musyahadah? Cara musyahadah itu napiakan nang asbabnya entah. Inya munya dinapiakan asbab, maka kawa musyahadah. Napiakan pulpen. Inya pulpen munya napi tangan yang timbul. Nang kayak samut paling halus. Napiakan pulpen lawan tangan, ampun tangan timbul. Napiakan, napi itu ditiadakan, diruntuh, ditundukakan. Dinapiakan pulpen tangan lawan ampun tangan, timbul saraf akal nang timbul. Napiakan akal, siapa? Di belakangnya siapa? Orang yang menciptakan akal, siapa? Allah. Nah, itu ngarannya hakikat, itu ngarannya musyahadah. Mudahan ditolongi amin. Nya wujud nih amalannya ingat Allah. Wujud nih amalannya ingat Allah. Cuma paling nyaman sudah melihat langit, melihat bumi. Mengapa gerak? Karena kudrat Allah ada terdinding. Kalau cangang ke mikrofon, kudrat Tuhan terdinding.
Karena mikrofon ini ulahan Jepang. Kalau langit bumi Jepang kada maulah, Amerika kada maulah. Mudahan paham lah, mudahan paham. Jadi kesimpulannya sebenarnya kayak ini aja. Apa aja nang dilihat, apa aja nang didengar, sabarataan ulahan Tuhan. Cuma ada ulahan Tuhan itu bila wasitatin, berarti kudratnya zahirah seperti langit bumi. Ada ulahan Tuhan itu terbimbing dengan tangan manusia. Padahal manusia tuh kada kawa jua maulah, mun kada Tuhan. Ampun geraknya. Ya Allah. Nah, disinilah lurung musyahadah. Kayak apa guru cara musyahadah? Runtuh af'al kita, maka timbullah af'al Allah. Sampai itu. Runtuhlah af'al kita, maka timbullah af'al Allah. Karena af'al Allah itu terdinding dengan af'al kita. Hendak melihat gawian Allah, runtuh gawian kita. Insyaallah kawa musyahadah. Nah, sudah. Sepantasnya bagi mukmin mu'taqid. Nah, ini amalan ya. Mu'taqid itu orang yang berkeyakinan Tuhan wujud. Selalu zikrullah, selalu zikir, yaitu dengan lidah atau dengan hati. Garisi lidah, garisi hati. Garisi lidah, garisi hati. Zikir itu ada dua. Pertama zikir muntong. Zikir muntong itu kalau di dalam dasuki namanya zikir hasanah. Zikir hasanah. Mengapa jadi zikir hasanah? Karena 1 balas 10. Itu zikir hasanah. Dinta. Munya kasat Quran la ilaha illallahnya. La ilaha illallah itu 12 huruf. Berarti 120 hasanah. Jadi la ilaha illallah itu bagus kasat Quran. Ulun hanya paham mengapa di Yasin sekumpul atau di Yasin yang lain. Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mengapa jadi fa'lam annahu la? Karena fa'lam annahu la ilaha illallah itu Quran. Berarti la ilaha illallah berarti bacaan Quran. Inya punya bacaan Quran gajinya tergancang. Orang datang bulan bebinian jangan. Bebinian datang bulan kada boleh kasat Quran. Nggih, supaya ihatah nih pahamannya nah. Jadi oleh karena itu nang hadir di sini nih mudahan alim. Inya punya alim pintar, punya pintar sugih. Nya sugih itu menurut kadar kepintaran. Biar banyak berduit, cuma bungol habis tadi bisa menggunakan. Jadi sugih itu menurut kepintaran kecerdasan. Orang berdagang terus pintar. Pintar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ulun yakin nah mun kada berdengar, munya kada mengaji, kada ada niat Quran tuh kada, kasat Quran tuh kada. Berarti la ilaha illallah tuh 1 huruf dibalas 10. Munya pian kasat Quran, la ilaha illallah tuh Quran. La ilaha illallah 12 huruf berarti kali 10. Berarti 120. Berapa selisihnya tuh ya? Antar orang alim lawan kada alim, kasat Quran lawan kada kasat Quran, bedengar lawan kada bedengar. 10 hasanah lawan 120 hasanah. 120 potong 10 110. Maulah kada sugih sebuting la ilaha illallah aja banyak selisihnya. Jadi dia seruntung bedengar juga. Ulun hanya paham. Nah, itu namanya zikir hasanah. Zikir hasanah itu dimuntong. Hati ini sekalipun mahayabang tetap begaji. Tupang gajinya. Pintu. Pundukan betahalil. Nggih, pundukan ulun juga ada orang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Behimat la ilaha illallahnya. Napa mencium bau sop? Anu mulai padu nih keciuman. Bau sop.
semangat betahlil la ilaha illallah sare keluar lakatan uma ai menyumpah hati tetap berpahala. Ini muntung nih punya bejikir namanya jikir hasanah 1 belas 10 punya niat Quran 1 belas 120 jikir hasanah ngarannya dinta. Jadi kita orang awam nih beranai hati belum bejikir muntung berang dibawa-bawa bejikir daripada muntung menyambati orang daripada muntung sumpah pisuh bemamai jaka muntung la ilaha illallah baca salawat Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi muntung ini punya bejikir sekali lagi muntung punya bejikir disebut namanya jikir hasanah. Sudah paham? Nomor 2 garisi hati berdiri hati punya bejikir hati punya bejikir namanya jikir tariqah tarikat. Nah gitu ngarannya orang betarikat tarikat samaniyah, tarikat naksabandiyah, tarikat khalwatiyah, tarikat qadiriyah, lain qadiriyah. Oh udah bagus itu aliran sesat ya, si Abdul Qadir Jilani qadiriyah, lain qadariyah. Nah dia jadi jikir tarikat itu sebenarnya jikir hati itu jikir tarikat. Nah kayak kip ini duduk-duduk mudahan kawa ma'amalakan amin ya Allah. Urang baharin ini urang bahari tarikah ini tarikah lah tarikah ini kan orang-orang saleh inta tarik napas hu itu kan huwa qul huwallah nah qul huwallahu ahad qul huwallahu ahad garisi hu garisi qul huwallah garisi Allah qulnya jangan dibuat ahadnya jangan dibuat paham ya lah qul huwallahu ahad garisi huwa garisi Allah tarik napas hu tu ya huwa tu dia hembusakan Allah tarik napas itu ke dalam punya keluar kan narik napas ngarannya tarik napas tuh ke dalam tuh ngarannya isim domir tuh di dalam lain baris nampak damir tuh di dalam hambusakan Allah itu isim jahir Zaidun isim jahir Zaid isim jahir pamela Allah itu isim jahir itu kan di luar hambusakan itu kan keluar tarik nafas hambusakan Allah tarik nafas hambusakan pian menyamak kayak asma amalakan Allah tuh ampih nyamak insya Allah kada berhajat lawan orang cabut angin jadi maunya merigap dadanya nak asak dak obehinak coba begamat hambusakan kalau masuk keluarakan Allah ini orang bahari menyambat jikir tariqat nah jikir tarikat nah dinto nang harap itu sama ini jikir hasanah di mana tuh deh di muntung dicampur ditambah dengan jikir tarikat cocok bacaannya abdalu zikri paling abdal jikir paling abdal itu aksaru sawaban indallah paling banyak pahala abdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah ada kalau kalimat fa'lam itu fi'il amar fa'lam arti'i oleh engkau fa'lam pahami oleh engkau fa'lam tafsiri oleh engkau fa'lam ingat di dalam hati oleh engkau la ilaha illallah la ilallah dimuntung jadi la ilaha illallahnya jikir hasanah fa'lamnya jikir tarikah munya dicampur kedua-duanya itu ngarannya abdalu jikri ngarannya
Jadi ulun nih dulu berpikir juga, mengapa jero ulun tentang di Yasin kita nih tulisannya Paklam abdalu jikri Paklam annahu la ilaha illallah. Separuh hadis, separuh Quran. Kalau kita kan jakanya Quran tunggal Bang atau hadis tunggal Bang. Kalau Quran tunggal sama ini abdalu dzikri la ilaha illallah. Abdalu dzikri la ilaha illallah itu hadis tunggal. Atau abdalu maqultu ana wan nabiyyun min ba'di la ilaha illallah itu hadis tunggal. Atau sama ini jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah itu hadis tunggal atau Quran tunggal. Kalau Allah Ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah itu Quran tunggal. Ini ada pertanyaan di hati ulun asal lagi belum paham. Kita ini kan mendengar juga guru-guru betahlil tuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdalu ma qultu ana wan nabiyyun min ba'di la qabli la ilaha illallah la ilaha illallah. Berarti kan baraatul istihlalnya hadis tunggal. Paham? Atau sama ini ada juga guru betahlil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaddidu imanakum hanyari iman engkau jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah la ilah itu ngarannya hadis tunggal. Ada juga guru sama ini qala Allah Ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah itu Quran tunggal. Ternyata ada guru betahlil abdalu dzikri itu hadis, fa'lam itu jadi mubtada, fa'lam annahu la ilaha illallah jadi khabarnya. Quran bercampur hadis. Ulun hanya paham mengapa gerang artinya sama ini zikir yang paling gonal pahala muntung la ilaha illallah hati ingat lawan Allah. Mudahan paham. Ini muntung lawan hati dicampur zikir hasanah dicampur dengan zikir tariqah, itulah abdalu zikri. Ya nang orang bahari nang tata la ilaha illallah di dalam hati la ma'buda bihakin illallah 300 kali itu orang bahari membaca la ilaha illallah. Ma'bud di orang bahari ma'bud la ilaha illallah la ilaha illallah dalam hati tidak ada yang disembah kecuali Allah. Makamnya makam ubudiyah, bacaan la ilaha illallah 100 kali la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah dalam hati. Jadi muntung la ilaha illallah di hati tidak ada yang disembah kecuali zikir hasanah masuk, zikir tarikah masuk. Itu nangarnya abdalu zikri itu. Tuntung 100 berganti pulang sih dia nang di hati nah. La ilaha illallah kada diubah. Napa pulang? La maujudah makam ujudiyah. Tadi makam ubudiyah, ini makam ujudiyah. Maujud, dia tukang tahlil. Maujud, artinya tidak ada yang ada kecuali Allah. Kita kan kadada, sekarang ada, kaina kadada. Allah tuh ada. Memang yang ada tuh memang Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya tidak ada yang ada kecuali Allah. Mudahan paham. Jadi muntung tetap la ilaha illallah. Cuma nih nang di hati ini berubah pulang. Maujud, tadi ma'bud, ini maujud. Pulang. Ulihi 100, berpindah pulang 100 kali ulang. Muntung tetap la ilaha illallah. Cuma hati berubah pulang zikir tarikatnya. Napa gerang? Ibah ubudiyah naik ke wujudiyah, naik ke makamul gina, makam sugih. Nah pemakamul gina tuh la maksuda ilallah. Tidak ada nang ulun unting, tidak ada nang ulun harap, nang tidak ada nang ulun tuju kecuali pian ya Allah. La ilaha illallah. Maksud la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
hati la maksuda bihakin ilallah. Tuntung 300 dah, ambil 60, berarti 360 kali, sejumlah setahun 360 hari. 60 napa pulang? Masyhud, makam syuhud, la masyhuda ilallah. Cuma muntung tetap la ilaha illallah. Cuma hati tidak ada nang dipandang kecuali Allah. Aku mandang Allah aja, kadang mandang nang lain. Nang lain tuh di juga apa nang dipandang? Memandang fata morgana di atas aspal tuh mulai jauh banyu diparaki dede makhluk nih fata morgana bertahan. Mudahan paham. Yang ada tuh Allah aja hakikatnya. Masyhud la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, saben hari ma'amalakan. Mudahan kau ma'amalakan. Amin. Jadi la ilaha illallah itu langkarnya dibaca saben hari 360 kali. Pahamilah 100 la ilaha illallah, la ma'buda illallah di hati. 100 yang kedua, 200 lah. 100 yang kedua, la maujuda bihakin ilallah. Tidak ada yang maujud kecuali Allah. 100 yang ketiga, la maksuda. Tidak ada yang diunting kecuali Allah. 30 yang terakhir, la masyhuda. Tidak ada yang dipandang kecuali Allah. Di dalam dasuki, siapa yang mengamalkan zikir hasanah plus zikir tarikah, disinilah penyarikan hilang, pamalar hilang. Buka kitab dasuki. Jadi kita tuh ditarbiyah. Jadi mengapa ada guru tarikat? Sebenarnya guru tarikat itu membimbing hati kita ini supaya jangan penyarikan, supaya hati ini jangan pamalar, hati ini jangan hiri dengki lawan orang. Nih tuh orang bahari mengapa jadi batarikat tak? Tarikat samaniyah, tarikat naksabandiyah. Lorongnya nih zikir. Mudahan paham, insya Allah paham. Insya Allah paham. Paham benar insya Allah. Insya Allah paham. Sudah paham zikir ada dua? Zikir muntung, zikir hasanah. Munya hati berzikir, zikir tarikah. Yang paling harap itu muntung campur hati. Itu abdalu zikri. Paklam di hati, la ilaha illallah di muntung. Ulun hanya paham. Lagi kada paham ulun nyalahkan orang. Pintu nyalahkan orang apa jer? Anu saparu-saparu. Abdalul zikri paklam annahu la ilaha illallah. Jakanya betunggal pang Quran. Kalau Allah Ta'ala fa'alam annahu an betunggal Quran jangan tabut abdalul zikri. Atau betunggal pang hadis abdalu zikri la ilaha illallah. Ya kalah. Atau jadidu imanakum biqauli la ilallah. Atau abdalu maqul tu ana wan nabiyun qabli la ilaha illallah. Betunggal itu Pak. Oh, ulun hanya paham. Nah, jadi kita kada sedikit ilmu ini nyalahkan orang. Nah, dia sambungannya. Sepantasnya bagi mukmin selalu zikrullah, baik dengan lidah atau dengan hati. Karena apa jua yang dilihat, nah mudah-mudahan ditolongi. Ini mulai nang kenana mutur karena apa karena dilihat, kimul kalau dilihat. Atau yang didengar, apa aja bunyi yang didengar, bunyi burung kah, jangkrik kah, atau tek tek jam. Nah. Mudahan Allah. Atau yang dirasa manis, hambar. Nih, setiap ada rasa kan tidak ada rasa kecuali rasa Allah. Karena yang mendatangkan rasa itu kan Allah. Anu runtuh. Belajar maruntuh. Hari ini belajar maruntuh. Inya punya selama timbul nang kacungkungan ini, selama itu terhijab lawan Allah. Mudahan paham. Jadi kayak apa guru cara musyahadah? Cara musyahadah itu diruntuh. Mudahan kita ma'rifah lawan Allah. Mudahan kita mahabbah lawan Allah. Mudahan kita rindu dengan Allah. Mudahan karindangan lawan Allah. Nyamunya mau tuh runtuh. Yang di jurumiyah kami belajar ra'aitu jaidan al parasa.
Aku melihat Jahit, kuda. Melihat kuda aja keingatan Jahit. Orang jatuh cinta tuh dinta. Maiti sapu tangan aja keingatan ampunnya. Ya kah? Mudahan kita ma'rifah lawan Allah. Jadi cara musyahadah lawan Allah satu, runtuh af'al kita. Runtuh af'al kita. Karena af'alullah masturatun bi af'alina. Nggih. Ya Allah, gawian Tuhan itu terdinding dengan gawian kita. Kita nih khalifah, Bang. Khalifah fil ardi. Maulah ini, maulah itu. Ya Allah, minta. Nabi Muhammad petunjuk ada. Nabi Muhammad kan memberi petunjuk. Sebenarnya yang memberi petunjuk itu Allah. Jadi kalau diruntuh, yang di belakang kelihatan. Hayya 'alas shalah. Pian punya mau maruntuh, insya Allah sembahyang. Mengapa gerak? Jahirnya kaum mengiau, hakikatnya mengiau sembahyang. Ulun ulang. Jahirnya kaum. Hayya 'alas shalah, ya kaum, mari kita sembahyang. Coba runtuh. Yang hakikat mengiau sembahyang siapa nah? Allah. Munya Allah mengiau, maulah ada sembahyang. Munya kaum mengiau, apalagi kaum musuh seorang. Umpama nih kaum lah, mana kaum kita nih? Ini umpama. Kada datang kita. Kaum tuh musuh seorang. Nggih. Mudahan paham. Nya sama ini, mun ada orang memuji kita, mun ada orang menghina kita, coba runtuh. Orang memuji kita runtuh, insya Allah kada sombong, kada ujub. Mun ada orang menghina seorang, bungol bangsat bukit nyawane, coba runtuh. Muntungnya tuh runtuh. Tuh gawian siapa tuh? Gawian Allah. Af'alullah kulluha jamil. Gawian Tuhan bagus. Insya Allah kada sarik. Dipuji kada tersanjung, dihina kada tersinggung. Itulah orang makrifah lawan Allah. Ulun diisi muridnya turun kakada sakit hati. Ramailah. Bicara mah beampluk kakada kah? Kada ini wujur. Anu mudahan kita ditolongi makrifah nina ditolongi. Jadi sekali lagi kita kada mampu ingat Allah selama ingat dunia. Kita kada mampu musyahadah selama kita timbul. Coba tinggal makan runtuh. Dinding tuh diruntuh. Tuh nak tindak bebinian tuh runtuh. Jangan diruntuh. Ini contoh aja. Tuh di balik tindak tuh ada bebinian. Coba runtuh. Pian runtuh tindak, ulun yakin melihat acil-acil. Bebinian. Tuhan tuh dintu. Nya gawian Tuhan di belakang gawian kita. Hendak melihat gawian Tuhan, runtuh gawian kita. Paham? Gawian manusia ini dua macam. Ada mawada, ada memuji. Hamailah. Jadi punya kita nih kada maruntuh lah. Dipuji orang. Genal bulu baju. Begenal lubang hidung. Jar orang beherik. Timbul ujub. Timbul sombong. Ketika dihina orang, sakit hati. Ya Allah, tersinggung. Kada lagi merawat. Itu penyarikan ngarannya. Orang makrifah insya Allah kada kayak itu. Jadi kita untung banget belajar sifat 20 ini. Untung bener bang. Ulun gen belajarnya juga sama pada belajar. Mudahan kita ditolongi makrifah, amin. Nah sudah. Atau didengar dan dirasa disebut alam namanya. Berkata al-arif billah, az-zikru wal fikru huma musilani ila ma'rifah billah. Zikir dan tapakur, dua buting. Zikir tapakur, keduanya membawa hamba kepada ma'rifah dengan Allah. Sama ini. Inya hati ini terkadang
jadi terjemah muntung. Cuma si muntung bisa jadi terjemah hati. Kita orang awam, dengaran ulun, kita nih orang awam lah. Kita orang awam ini nyak muntung dulu nyar hati. Nyak muntung dulu. Kita orang awam, orang awam. Orang awam ini kan orang nang belum sampai ke hadrah Allah, belum wasil. Orang nang belum sampai itu berarti di luar. Karena di luar tuh orang musafir. Di luar timbuk, di tanah. Nah, kita nih muntung dulu. Ayo aja hati, yang penting Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Tarikat Samaniyah. Punya baca aja. Ayo aja hati mahayabang. Nyak kayak batu apa tuh, batu korek lain, korek api, batu api yang nah itu nah. Hangkup je tarus nah. Nya benyala kan nah. Nya benyala aja. Ini benyala aja kan nah. La ilaha illallah. Ayo aja mahayabang kaingatan toko, kaingatan anak buah, kaingatan yang disambati orang memberi muar tadi. Ayo aja la ilaha aja. Mudahan paham. Nya kita orang awam nih muntung dulu. Kira si muntung itu nya turun ke hati. Lain orang wali itu nya hati lalu ke muntung. Mudahan paham. Kemudian keterangan dalil ingin situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji. Mudahan bisi keturunan juriat kita sampai kiamat saleh-salehah. Amin. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi famfa'na katihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi qatihim wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan ditolongi ingat Allah. Amin ya Allah.